Partners, Mayor Ben Climaco oficialmente afirma con el executive order que ta declara one way con el Putik Tumaga Lunzuran Road. Na-report ni Capfred Atilano. Report del Pueblo. El alcalde de Ciudad de Zamboanga, Ben Climaco Salazar, oficialmente firma con el Executive Order number BC 116-2015 sobre con el one-way traffic scheme que ta principia na junction del Tumaga Luyahan Road, en particular pasando na Sun Street a las 6 del aga hasta las 8 del aga y a las 3:30 del tarde hasta las 5:30 de tarde, lunes hasta viernes, principiando na junio 1 hasta septiembre fecha 30, 2015. El mencionado executive order tiene que hacer con la transferida del Ateneo de Zamboanga University Grade School para na nueva locación na Barangay de Tumaga. Y mismo el oficina del administrador y City Disaster Risk Reduction Management Office ya hace el temporariamente recomendación para que the one-way el Tumaga Sun Street. Además, ta estipula también que todo vehículo ta anda na dirección de Ateneo desde na West Coast tiene que pasar y entrar na Sun Street y tiene que salir na Lunsuran Road. El vehículo también ta sale na east para na dirección del Ateneo de Zamboanga University. Tiene que entrar na Lunsuran Tumaga Road, pero tiene que virar otra vez para na Lunsuran Road, que donde ambos el mga vehículo hindi puede salir na Tumaga Sun Street. Fuera lang, si el mga vehículo ta responde algún emergencia, puede man entra y sale na Tumaga Sun Street, como el ambulancia, fire trucks y el vehículo de police y militar. Y mismo, el director de Zamboanga City Police Office, Senior Superintendent Angelito Casimiro, estrictamente tamanda implementa con el mencionado executive order con el Police Station 7 Santa Maria. Desde aquí mismo na Ateneo de Zamboanga University, High School Department, Cap Frederic Atilano, E105.9 News FM, imidya mo. Report del Pueblo.